geldiniz. İşte geldik. Canım. Ayol tatiliniz yarım kaldı. Bu ne sevinç. Otel odasında Özge'den kaçma imkan yoktu. Hep ders çalıştık ya. Oh olsun oh. Of aman Allah'ım, nedir bu başıma gelenler? Tamam hayatım, geldik işte, sakin ol. Anneciğim gel şuraya uzan. Yanına. Ay. Basma. Çok özür Ay dilerim. evladım çok geçmiş olsun çok. Geçmiş olsun. Of, ben hep böyle yatacak mıyım ya? Kırık yok değil mi evladım? Hayır, çatlamış. 15-20 gün alçıda kalacakmış. Bir su getirin ana. Tamam. Ya Volkan birazdan gelecek, şirkete gitmemiz lazım. Çok işim var. Hadi evladım sen bak işine. Simge'yi merak etme. Hayatım, gelirken bana bol bol dergi, DVD, film falan al. Canım sıkılır benim. Peki canım. Hadi iyi bakın kendinize. Güle güle yavrum. Hadi pizza söyleyelim. Pizza mı? Bıktık vallahi pizzadan artık. Şaka gibi. Siz yemezseniz yemeyin. Ben yiyeceğim. Ne dikilip duruyorsunuz öyle başımda kazık gibi ya? Bana portakal suyu getirin. Of. Kumanda nerede? Kumandayı verin. Of, ayağımın altına bir yastık daha koyun. Ay, çıldıracağım vallahi, şurada içime fenalık bastı. Afakanlar geldi. Vallahi Of ya, bu televizyonda da hiçbir şey yok yani. Bu evde de kimse benimle ilgilenmiyor ya. Allah Allah ya. Hadi çabuk olun, bir portakal suyu istedim, hala gelmedi. Of ya, nerede kaldın? Ver. Ay, bu çok ekşi. Al git çabuk şunu yenisini sık getir bana. Ben bu filmlerin hepsini seyrettim Hakan. Tamam canım, yarın yenileriyle değiştiririm o zaman. Ben kurabiye yemiyorum, bilmiyor musun? Al şunu çabuk geri götür. Cipsleri ver bana. Ver cipsi ver. Simge. Naklı Hanım, 2 saatte bir sütlacı yapamadın mı? Buyurun efendim buyurun getirdim. Ver. Ay güzel olmuş, fena değil. Afiyet olsun. Ay ben bu sayısını okumuştum bu derginin Hakan ya. Of ya of. Of. Ne oldu? Şeytan diyor bir kaşık su da bo. Bu 20 gün nasıl geçecek Makbuş? Aman kızım ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir tabak versene şuradan. Hayır, Hakan nasıl katlanıyor anlamıyorum gerçekten. Allah ona da peygamber sabrı vermiş. Tövbe estağfurullah. Hadi kızım şunu götür de bağırıp durmasın gene. Ay ben bunu istemiyorum. Şimdi sütlacın yanında bu olur mu? Nanacığım bana ver onu. Ellerine sağlık, harika olmuş. Afiyet olsun. Hakan'cığım, yastık ayağımın altından kaymış. Biraz düzeltir misin şunu canım? Düzelt.